Peb tus niam tij lawv luam koj tsev, ces los noj mov hauv peb na. Ces sawv daws noj mov li no, noj mov teeb ci ci ces nws pom li no xwb na. Es tshuav puj laus Tsab ne? Koj tsis los piv xij. Muab, muab koj thov faib ib qho rau Meej, Meej. Muab ib qho rau Meej, Zoov tsis tau los. Puas tau koj los lawm? Ces tej hnub peb thauj npua rau mas. Li ntawd xwb, peb yuav noj mov lawm. Seb os. Tsis muaj. Laus Tsab twb tuaj, Laus Tsab twb tuaj ne. Tab tshuav puj laus xwb. Tos es tshuav ib lub tid lov ceg os. Tshuav ib lub tid lov ceg os.